Hurian itu hatta ala naing mulai tama parmingguata jala acara prosesi do asa jongjong mahita diingan tabi. Hudul mamanginam. Shalom. Horas. Adorak sota mulai marhadaulaton marsaur dohot debata. Tapake mati kisah ngobas martangiang di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita. Amin. Marede huria mahita. Pujima devata Mariana no puji devata Yuga se sarasami Marupa rohani Pujima devata Mariana no puji devata Lapang Tuhane Atena konengani basarai Sayang kami Dotusi paluai Lapang Tuhane Atena konengani basarai Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Dialo debata doakana jukat roha, alai dileho doa sini rohana, tuakana serep marroha, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jalana bonar, dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhud. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede huria mahita. Patik di mingguta sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, audo jahoba de batam, ninna de batata, dang jadi marakuk au bahenonmu de batam. Dia do lapatan nii, odo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida de bata, asa mida nasa na adong. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Marede huria mahita. Maria,
Napoti mado satta tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Musat piak kadolok jala humutal akarobean. Alai yang go parasi ni rohaku naso tu pamusat sianho. Jala padan ni hadameoku naso tu pahumordit ninna Jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede huria mahita. Epistel di Mingguta Sadarion, iman atar surat di Pesalmen 34 ayat 10 sahat rodi 20 tolu tajahama di bagasan responsoria. Sai manatap do mata ni Jahoba tuak kapartigor jala pinggolna tuangguk nasida. Mangangguhi doa kapartigor gabe ditangihon Jahoba do jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Lanpe parnia hapan ni partigor alai dipalua Jahoba do ibana sian sudenai. Sai hamate honon ni parjahat do hajahaton. Jala sai marutang do sogut akan nama kosom partigor rapita. Ditobus Jahoba do hosa ni akan aposona. Jala dang marutang sogut sudi namar haposa tu ibana. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede huria mahita. Amen.
Tahati dakon maha porsiautai, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita mado. Au porsea di debata jaboba, ido ama parkuku na sohat dosa, na tumo palangi doh tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jaboba na sasadai, di mana tinubuhon misi Maria, na gabi-gabi siato di parbadia, adora suabuhan. Ido kata na tumau na berli, di pangumunan misi latus, na maneta kajal loibana di hau bilang silam, na tuat tubaga tunggu di kano, na mulamangun di hari patuluhon, na manai kusugo, lau kudus siamu di debata jaboba, amanai parukuhon na soha kudusani, di sini kana kai mamulak sobo ketanahon, manguhuni na mangudu doh namade. Au porsea itu di parbadia, jala adon saga kuliah di badia, kuliah apa Kristen akan badia, doa dikasih sakit dosa, doa dikasih nama menolak menguruh suruh daging dihalap namade, doa dikamuduan nasora sudah. Amin. Ede puji-pujian sian paduan suara Elviko.
tabegema tikting di huriata. Shalom. Odolan ditikting di Minggu Tasadarion, Minggu tanggal 25 Agustus 2024. Naparjulu Pakobasion. Sada-sada goar ni Minggu dohot topik Minggu. Goar ni Minggu Tasadarion, Minggu pasapuluh toluhon dung turi tatis. Topik Minggu Togu di bagasan Tuhani. Sada dua berita Nasora. Nah di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 di basa-basa hotuhat tado sadada danak bawa buah baju sian keluarga Reinhard George Sirait Inatai Veronica Mai Boru Tabunan sian Wik Makassar sada hipas do danaki suang songoni nang natorasna. Sadatolu Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 1 September 2024 di parmingguon pukul 10.30 WIB patupaon ni huriata do Padidion Nabadia tu yanakon ni huriata marguru tardidi tunatoras di patupa hari Jumat tanggal 30 Agustus 2024 pukul 10 WIB maringanan di ruang Yesaya jala dibuan ma surat fotokopi surat pernikahan fotokopi akta kelahiran dohot surat pengantar sian situa WIB sada opat parhalado na pensiun di hari Minggu tanggal 8 September 2024 patupaon ni huriata do paborhaton parhalado na pensiun ima amata situa insinyur Berlin Eli Tagor P. Sinaga salelengon makobasi di huriata HKBP Keramat Jati sian Wik Rambutan 2 sialani i hita papungu pelea tujolo marhite amplop naung di parade huriata dohot talikasi ganu Wik ima dalata medok mauliate di pakobasion nasida nasalelengon di huriata. Sada 5 ulang tahun pa 70 tauto. Di hari Minggu sadarion tanggal 25 Agustus 2024. Hobar tu program ni huriata tahun 2024. Pasahaton ni huriata do ulos tu nomor ulang tahun 70 tahun di parmingguon pukul 10.30 WIB. Na perjolo ima inang situa nyonya sitorus murni boru tapubolon manang opu Joshua gonop marumur 70 tahun di hari Minggu sadarion tanggal 25 Agustus 2024 sian Wik Kalisari. Na paduahon inang nyonya situa pe na 70 Emi Ida boru sitompul manang opu Kalpen konop marumur 70 tahun di hari Jumat tanggal 27 Agustus 2024 sian Wik Cililitan Besar. Sada onom parguru malua tahun ajaran 2024-2025 manang sidi reguler. Pendaftaran sidi reguler tahun ajaran 2024-2025 ala otik dope yanakon ni huriata nanang dohot marsiajar tu parguruan malua alani i dibayar matiki sahat tu hari Minggu tanggal 8 September 2024 dohot syarat na parjulu ruas ni HKBP Keramat Jati na paduahon nungga marumur 16 tahun manang kalas sada SLTA na patoluhon nungga majalo Padidion Nabadia dilengkapi dengan fotokopi surat baptis. Napa opaton pas foto ukuran 3x4 berlatar belakang biru 2 lembar. Fotokopi akte kelahiran. Napa onopon membuat surat pengantar sian situa Wik. Napa pituhon
pertemuan Parjolo Tunatoras Parguru Malua dohot pendeta hari Minggu tanggal 15 September 2024 duksiduk permingguan 10.30 WIB maringanan di gereja Boima di jalo formulir pendaftaran untuk sekretariat Huria Manang melalui situa WIB Nabe. Na paduahon Dewan Koinonia 2 sada pelantikan guru sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion tanggal 25 Agustus 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB patupaon ni Huriata do majakot tuo pathalak calon guru sekolah minggu ala naung marsiajar lubi sian sataon gabe guru sekolah minggu ima na Parjolo Lasma Hernawati Tapubolo na paduahon Aprilina Sibuya na patuluhon Vienna Benedict Sirait na paupaton Sinintia Agnes Pieroelia Gultom. 2 kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 1 September 2024 Obartu program kerja punguan lansia HKBP Keramat Jati tahun 2024. Punguan lansia berhak do menghebati Huria HKBP Gedong Resort Keramat Jati. Tatangnya koma asa denggan mardalan program nasidai. 2 syukuran ulang tahun patolu pulusiahon punguan ama. Di hari Sabtu dohot Minggu sadarion mulai tanggal 24 25 Agustus 2024 borhat do punguan ama ni Huriata HKBP Keramat Jati tu Hotel Tridaya Resort Cisarua Bogor laho makalason ala gonop marumur ni punguan ama 30 sia tahun nani uluhon ni Dewan Koinonia diwakili amang situa J. Sihombing tatang yakoma asa dengan mardalan program nasidai. Dewan Diakonia. Sada seksi kesehatan. Seksi kesehatan ni Huriata patupahon seminar edukasi kesehatan doho topik kesehatan reproduksi pada remaja ima si patupahon di hari Minggu tanggal 1 September 2024 pukul 10 sada 30 WIB sahatu pukul 12 30 WIB selesai ibadah minggu remaja maringanan di ruang ibadah remaja. Pembicara Dr. Roni F. Sibagariang SPOG. Marhite tiktingon ipabotohoma tu sudir remaja ni Huriata asa si parsidohot nasida tu acarai. Opat nama ragam. Opat sada Ritit Wik Rambutan 2. Di hari Sabtu dohot Minggu sadarion tanggal 24 25 Agustus 2024 borhat do ruasni Huriata HKBP Keramat Jati sian Wik Rambutan 2 patupahon retreat tu Hotel Radian Cisarua Bogor nani uluhon ni situa Wik Rambutan 2 tatangnya koma asa dengan mardalan acara retreat nasidai. 2 na patupaho do na paradehon bunga altar. Tu hari Minggu tanggal 1 September 2024 nanaingro na patupaho do na paradeho bunga altar do na payason gereja do na humaliyangna ima sian seksi ama. 4 hamalateon. Di jalo Huriata do hamalateon sian keluarga NN sian lasni rohana sida ima marhite sabun cuci tangan merek Medisop ukuran 5 liter. Sai ditabai ma pasu-pasu sian tuhata tu keluarga nama ngaleoni. Tabahan ni tikting. Pertangyangan Wik Kalibata tanggal 30 Agustus 2024 dibagas ni keluarga H Tambunan Boru Hutapea. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion akan naso ni jaho di tiktingon boima tajaha di ganuk wiktabe manang di website HKBP Keramat Jati. Salam Horas.
Ala laus tauduti ma penyerahan ulos tu nabar ulang tahun, napar jolo, Roma tu jolo, inang situa nyonya sitorus, murni boru tapu bolon, opu Joshua, rabdahot keluarga. Do mangka oparani inang situa nyonya sitorus murni boru tapu bolon tujuh mahamu samping nih mama di sini so maka ama udah anak-anak di sana udah aturlah. Ya. Agak mundur. Di hamuna manami nanami di son nang tapasahat ulos songotada holong ni huriatta tu inang situa nyonya sitorus murni boru tampu bolon 70 tahun ma pas di Sadarion ulang tahun ni inangon pas di tanggal 25 Agustus 2024 Sianwek Kalisari adorang pasatami uloson tu hoinang ulos simbol budaya nihita halak batak alani udokma sada upasa pinatikon hujur dito pinitapian manang tu dia pe hamu mangalak kainang say toktong dapotan parsaulian di hata ni debata di poda tolu ayat 10 di tangan na siamun do gajang ni umur jala di habirang odo hamoraon dot hamu liaon di tangan na siamu do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dot hamu liaon jadi ima pasatami tuwinang siak-siak ma pajang umur lambenget mahoinang di bagasat Tuhani jala tarpasu-pasu maho rapdot keluargam na jongjong di ngananon manang sudema keluarga besar ni sitorus dot keluarga besar tampu bolon ima naboi pasat hami hata lasni roha mewakili Huria HKBP Kramat Jati Utima.
Ida Boru Stopul. Tes. Opo Kelvin. Didongani rap dohot keluarga. Roma Hamuna keluarga. Hurian itu hatta di Hamuna amanami nanami di Hoinang inang nyonya situa pe napitupulu emi ida boru si tompul. Pasatami mas lama ulang tahun. Gajang mau murmu mardongan hai pason. Buto hami do na di bagasan rohami. Alai Tuhanido naman dongani ho. Dia puli Tuhani di pargogoi madalani ngolu siganupari tujolo ni Aryon. Ada nilas ni rohani huriaon inakku di pasat huriaomma ulos. Las maroham marul puluk matodim. Pasakma pasaon tuho inang. Pinatikon hujur di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu inang mangalakah say toktong madapotan parsaulian. Hata ni debata di poda tolu ayat 10 di tangan nasiamudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dot hamuliaon. Ima naboy tarbek kami salinari dok kami mah selamat ulang tahun panjang umur marhai pason di bagasan Tuhanima inang dok sude pinopar muna gabe habauran di pasu-pasu mah hamuna sudena pinopar muna manang di son manang di dia pe nasida maringanan botima. Sian paduan suara crescendo diuduti madohot sian punguan inahan.
Apakah jalan
Redde Mahita. Hamu amanami inanami dongan sahuriaon sadarion ma manotopon guru sekolah minggu di Huriatta AKBP Kramat Jati membartusi tabege ma surat manotopon manang ketetapan guru sekolah minggu. Surat keputusan nomor 06/02.6/D8 Romawi strip DKI R14/8/2024 tentang pengangkatan guru sekolah minggu di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Kramat Jati berkedudukan di Jakarta, membaca Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga bab 1 pasal 5 nomor 2.3 halaman 73 tentang guru sekolah minggu. Mengingat bahwa calon guru sekolah minggu yang telah lulus seleksi sesuai Warta Jemaat AKBP Kramat Jati Minggu tanggal 18 Agustus 2024, mereka telah mengikuti pembinaan serta melaksanakan praktek mengajar sekolah minggu di HKBP Kramat Jati sampai saat ini dan telah memenuhi syarat yang telah ditetapkan menjadi guru sekolah minggu di HKBP Kramat Jati. Memperhatikan 1. Surat Dewan Koinonia HKBP Kramat Jati yang membawahi seksi sekolah minggu tanggal 19 Juli 2024. 2. Keputusan Sermon Parhalado hari Selasa 6 Agustus 2024 menerima susunan tersebut putri 1 untuk diangkat dan ditetapkan dalam pelantikan hari ini Minggu tanggal 25 Agustus 2024 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama tersebut di bawah ini diangkat dan ditetapkan menjadi guru sekolah minggu HKBP Kramat Jati terhitung mulai tanggal 25 Agustus 2024 yaitu 11. Lasma Herawati Tampubolon. 12. Apriliana Sibuya. 13. Piena Benedict Sirait. 14. Sinintia Agnes Pierolia Kulto. 2. Tugas guru sekolah minggu. A. Menyusun bahan ajar tentang firman Allah, kehidupan kekristenan dan jemaat yang sesuai dengan perkembangan pikiran, emosi, dan fisik anak-anak sekolah minggu. B. Mengajarkan bahan ajar yang telah direncanakan kepada sekolah minggu sesuai dengan kelasnya. C. Merencanakan dan mengadakan kegiatan sesuai program dan anggaran HKBP Kramat Jati tentang program sekolah minggu yang telah diputuskan oleh rapat Pruas. D. Mengadakan evaluasi tentang pemahaman dan penghayatan anak-anak sekolah minggu secara berkala dan mempergunakan hasil evaluasi itu untuk meningkatkan mutu pengajaran sekolah minggu. E.
membuat laporan tentang pelaksanaan pelajaran sekolah minggu secara berkala dalam kurun 6 bulan dan menyampaikannya kepada ketua seksi sekolah minggu untuk dibahas dalam rapat sekolah minggu dan selanjutnya disampaikan kepada ketua Dewan Koinonia dan ke pimpinan jemaat. F. Guru sekolah minggu dapat dievaluasi sekali 6 bulan atau pelaksanaan tugasnya. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, dapat ditinjau dan diperbaiki kembali sebagaimana mestinya. Petikan. Surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk segera dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Tembusan. Surat keputusan ini disampaikan kepada: pertama, Majelis Perbendaharaan dan Administrasi HKBP Kramat Jati. 2. Ketua Dewan Koinonia HKBP Kramat Jati. 3. Parhalado HKBP Kramat Jati. 4. Bendahara HKBP Kramat Jati. 5. Arsip. Ditetapkan di Jakarta tanggal 25 Agustus 2024. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan, ditandatangani dan distempel. Nunga dibagi hamu surat keputusan guru sekolah minggu ulaun napina 1 hamu. Nuain namanukun maau di hamu guru sekolah minggu. Naolo do hamu laho mangulahon ulaun songon naung binenge muna nakin. Marhite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni ton di porbadia manotop pon hamu guru sekolah minggu HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Saya didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu mangulahon salhut ulauni asa marsangap guarna marhite-hite pako basion muna di huriai. Amin. Hamu amanami inanami dohot dongan sahuriaon Jakok kamu manasida guru sekolah minggu Kramat Jati Resort Kramat Jati jala masyurupan mahamu di bagasan hasadaon ni todi patuluson ulau ni tuhattai. Martangiang mahita. Ale debata amanami raja ni huriai muliate marohanami diho ala rade amana inanami guru sekolah minggu HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati lau marhobas di huriaon seurupi pargogoi jalapatau manasida makobasi sekolah minggu asa marsangap po disaluhut panggulmit ni huriam lau pasu-pasu manang huriamon toktong marhasadaun lau manidangi di tonga-tonga ni luaton muliate madiho di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dul mahamu sonari tapasahak ma peliatta Dungi
Tapuji matuhata marede mahita. Dia karena
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamuna amanami inanami di bagasan Minggu Sadarion hita napungu dison di ibadah Minggu pukul 10.30 laus 2 acara di tonga-tongani huria ima pasahaton ulos ala nang marumur 70 tahun tu inang situa nyonya sitorus murni boru tabu bolon opung Joshua dohot inang nyonya sintua P na 70 emi ida boru sitompul opung Kalpin laus pelantikan guru sekolah minggu ima inang Lasma Hernawati Tampubolon, inang Aprilina Siboya, inang Vena Bernadette Sirait, inang Sinitia Agnes Fiorelia Gultom. Nunga ta ulahon nakaning. Alani hatani di Batama. Nanaing tajalo di bagasan tikion. Ido nagabe ojahan di ngolutta. Salhutna. Tarlumobi tu hamuna na langsung di acara ulang tahun dot dipelantikan guru sekolah minggu. Tajahama sian buku Efesus bidu onom mamuka maisian ayat 10 satrodi tu ayat 20 ta tangihon ma. Senjata ni halak Kristen. Dukoni gabe toguma rohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagogoonna na togui. Soluko kamuma pahean sijata nasian debata asa taralo hamu uti-utian ni si bolisi. Aidada marukil hita mangalo mudar dot sibuk aka harajaudo aka parhuaso aka sigomgomi hasyangan haholomonon aka todi hajahaton na digijangi. Dibaheni jalo hamuma pahean sijata nasian debata asa tarbaik kamuma mangalo diari na jahati. Jala hot jongjong dung dipatuduk hamu sasude atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna akan naung manolukon baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu ma patmuna laho makaringgason barita nauli pardamaiani akup ni sudenai jalo hamuma lobu-lobu haporsioni haitopan hamudo marhite siani sude subia api ni parjahati jakok kamuma nang tahuluk haluaon dohot podang ni todi ima hata ni debata martangiang mahamu mardongan sadok pangidoan dohot elek-elek di bagasan todi manang sadihari pe uhut dungo jala jugul toktong tumangyakon salut aka nabadia nang aupe asa dibuha pamangaku madok sidohonokku laho pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras ni roha aitu sido disuruh au natarateon asa marhiras ni roha au disi Makkah tosa songon natama ima sahatna di hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tung macalas dorohata di minggu tasadarion. Di 2 acara nunga berlangsung do denggan. Ima acara pasahaton ulos 70 tahun dohot pelantikan guru sekolah minggu. Alai laus di tonga-tongata salah satu anak boru
naung dialap Tuhani ima di tanggal 24 Agustus pukul 20.30. Ima namargoar pesta dinar boru manurung umur 48 tahun. Boru ni inang nyonya manurung boru sirait ruas wek parserahan. Itulah kehidupan. Dang tarsirang hita ngolu na di bagasan las ni roha alai laos di sido ngolu na di bagarsan arsak ni roha. Itu membuktikan kehidupan kita. Tidak bisa kita pilih hanya satu poin. Ima poin namaras ni roha saja. Jaladang sakapta na saut. Molo sakapta sakap nami di bagasan minggu sadarion holan pasaton ulos do. Halai di bagasani barita duka nabodari satu hita. Jala bagian ni guru sekolah minggu donasida yan. Tung macelunguddo aka guru sekolah minggu apalagi na dilantik sonari. Dang rap dohot si pesta dinar boru manurung alanga parjolo laho manang borhat tu damang na di Banua Kicangi. Lain naing dohono ni turpuko tu hita salutna. Mangalehon hagogoon lau mangadopi ahana masa di tonga-tonga ni ngolutta. Halak Kristen di guari do ima soldadu parangan manang di hata Indonesia Laskar Kristus sebagai pengikut Kristus. Molo di hata Latinna di dogma Militia Christi. Militia Christi ima dipatuduhon bahwa halak Kristen gabe soldadu ni Kristus lamar porang partodion mangalo simbolisi musuh ni Kristusi. Manungguli hita salutna asa hobas rade hita marporang manaluhon hagogoon na manegai ulaw ni Kristusi. Di hamuna amanami nanami tungtorang do di judul ni turpukon ima di dogma senjata ni halak Kristen. Di hata Indonesia perlengkapan rohani. Bahwa sian judulipe boy dapat hita sada nasihat sian Paulus halak Kristen bukan orang-orang yang senang-senang tanpa perjuangan. Halak Kristen harus menyadari dalam dirinya bahwa peperangan rohani menjadi bagian dari panggilan.
Jadi tidak bisa kita katakan menjadi orang Kristen mau tenang-tenang saja dalam hidup ini. Tidak mau berperang rohani menghadapi godaan di tengah-tengah dunia ini. Jadi jelas sekali bahwa panggilan nihita hala Kristen rade mangalo aka hajahatoni. Mangalo aka naso mangulahon lomo ni rohani debata. Itu yang harus dicamkan bagi kita semuanya, bahwa peperangan rohani berlaku bagi semua orang tanpa terkecuali. Bukan hanya kepada kelompok rohaniawan yang disebut pendeta, sintua, guru huria, Bible pro, diakones, evangelis. Bukan hanya kepada mereka ditujukan ini. Tapi justru semakin besar arahan jami tahun Tuhamu sudena alhamudo di garda terdepan menghadapi perubahan zamanon. Alani perlengkapan rohani harus terus-menerus berlangsung. Dang boy ditiki holan adong musuh nah jelas-jelas terang-terangan. Tetapi bisa saja musuhi ya. Uti-utian nisi polisi dia akan datang tanpa kita tahu kapan dia akan datang. Oleh karena itu tetaplah kita berjaga-jaga. Di patorang di bagasan Turpukon amang inang bahwa sada nasehat, sada poda tuhita salutna halakna porsea asa kuat di dalam Tuhan. Nah, ini dia penting. Ini tidak mengenal umur. Bukan hanya kepada yang berulang tahun tadi saja. 70 tahun. Margogo hamuinang. Tetapi dari sudut naposo. Guru sekolah minggu. Ini sangat penting. Melayani anak-anak sekolah minggu. Sama saja melayani Tuhan. Bukan sekedar melihat anak-anak kecil itu saja, tetapi Tuhan ada di sana untuk dilayani. Sudah disampaikan panggilan itu, bisa saja sekarang iya, besok tidak karena dang sabar, tabah menghadapi pelayanan itu. Harus betul disiplin, tugas-tugas tadi harus dikerjakan, begitu banyak poin-poinnya, itu tidaklah mudah. Tetapi nasihat bagi kita semua orang yang percaya melakukan tugas panggilan kita itu, kuatlah di dalam Tuhan. Selain nasihat dipaingot hita saluhutna asa margogo hita mangadopi akan namasa. Alai dibohali do hita.
disinjata ni hita halak Kristenon. Akadia mai tarida ma di ayat 14 saat rodi tu ayat 17. Didok madisi marhohoson hasitongan di goting muna ima poin naparjolo. Poin napaduahon ima manolukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Napatoluhon marsipatu ma pak muna laho makaringgason barita nauli pardamiani paupaton jalo hamuma lebu-lebu hapursioni na palimahon jakuk kamuma nang tahuluk haluaon dot podang nito di ima hata ni debata na paunopon martangi yang mahamu. Jadi hasitongan, hartigoran, marbarita nauli hadameon, haporsiaon, hatani debata, do tangiang adalah bagian ngolut. Dang tarsirang. Dang boita beda-bedahon, manang tapilit-pilit, olah nomma, olah non, dang, buhul, sudi. Ikon mangolu di bagasan ngolut. Alani nagabe suku-suku di hitan waing lam tabbado hamajon ni jamanon lam borat do pangujunan tuaka na porsea ahado nabui tetedda aka uti-utian ni sibolis di partikian nuwaingon amang inang godang situ tuh. Mungkin tanpa kita sadari yang pertama adalah hadirnya teknologi yang canggih berupa gadget, HP. Tak apa lagi namanya itu, yang banyak mereknya. Semua sepertinya menyukai gadgeton, HP on. Mulai dari anak-anak sampai opung-opung. Ya. Nah baru tubuh pena, baru seorang, terus matong. Non, masa menak kok. Main-main lah, main-main. Begitu. Salahkah kemajuan itu? Tidak. Yang salah adalah manusianya, orangnya. Yang menyalahgunakan gadget, HPI, komputer, aladisi, adong, medsos, media sosial, dari Facebook, adong muse, Instagram, muse, TikTok, kan? Manis sekali, ya. Kalau kita mau selfie, nanti mana yang bagus-bagus itu, masukkanlah ke Facebook dan lain sebagainya. Makanan juga yang enak-enak kita foto, kita posting, padahal ada orang yang tidak bisa makan seperti kita. Lainnya parahna amang inang, ima dipakai mah digitali, internetisasi, medsosi, papeol hasitongan, berita hoax.
Yang benar salah, yang salah benar. Masih halusan di sini. Begitu. Ya. Molo tinggal dompeta, gak pala pusing kita. Karena ada di sini uang kita. Kan begitu? Ya. Tapi kalau tinggal HP kita di rumah atau di mana kita nggak tahu, lupa, ngapikun, ya, di dia do piakon, tidak nyaman lagi dia, tidak senang lagi, karena dang ditiup ibana HP. Tadi pagi pun saya menjumpai para orang tua murid, hampir 90%. Mereka pegang HP sambil menunggu anak-anaknya. Hutegor manasida, hudok masongonon. Inang amang, baiklah waktu menunggu anak kita komunikasi dengan satu dengan yang lain. Masa kita punya teman sebaris kiri kanan depan belakang, gak ada kita komunikasi. Hanya HP lah kita lihat semuanya. Mekil mahalaki. Ya. Ya, saya harus berani mengatakan itu. Bahkan mungkin saya tidak disukai, nggak apa-apa, berani tidak disukai. Tetapi karena benar, karena kapan lagi berkomunikasi mereka satu dengan yang lain? Karena HP jadi yang dekat jadi jauh, yang jauh, itu dia, kan gitu. Ima naparjolo, napaduahon ana masa muse. Condong ima mamikiri narkot tu dirina. Mamikiri narkot tu kelompokna. Rasisme, ya, diskriminasi, itu bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan yang plural, yang majemuk ini. Mangalo demokrasi. Dan kita lihat itu keadaan kita sekarang ini. Sungguh amat panas. Napatoluhon dan lomoroha hadameon. Ini bisa terjadi di tengah-tengah rumah tangga. Asal ketemu ribut, asal ketemu ribut. Enggak anak terhadap orang tua, enggak suami istri pun, entah siapapun yang dalam rumah tangga itu, keluarga itu, enggak pernah senang. Senang kali tinggal di luar, lama-lama pulang ke rumah tinggal modong, menghindari konflik. Apakah salah konflik itu? Tidak salah untuk kita memperbaiki diri kita. Kan begitu. Tapi kalau sudah keterlaluan memang salah. Dan bisa berakibat, ya, bukan hanya di tengah keluarga, di tengah dunia ini terjadi peperangan. Bahkan senjata nuklir juga digunakan untuk memerangi hadameoni. Tidak ada damai. Itulah kesenangan simbolis. Selanjutnya, sadar tidak sadar, Boy Dohita menggeser, ya, debatata Yesus Kristus menjadi derita tabain hita gabe mardebatahon dirita sendiri. Mariteha hapistaran alangamalo hita sehingga bisa kita hadapi semua merasa pintar. Saya kutip pendapat Profesor Harari Sian Universitas Heber di Yerusalem. Homo Deus namadok nunga lam rarat parbinotuan namadok
dang be di hari koton jolmai pangrupion ni debata. Yang ada terjadi adalah kehadiran artificial intelligence laho mengatasi kebutuhan ni jolma. Itulah yang terjadi. Nah parpudi amang inang, ini yang paling tajam. Banyak orang mendengarkan firman Tuhan tapi tidak melakukannya. Ya. Rohita tu partangyangan, rohita tu parmingguan, alai dang talehon rohatta laho mangulahoni. Cukup hanya konsumsi telinga saja untuk mendengar, tidak sampai di pahusor-husor di bagasan rohai, jala action mangulahon lomo ni rohani debata. Ido keinginan hagio ni sibolisi alani dihita saluhna. Dung tasadari na parjolo tu hamuna inang na marulang tahun. Betul-betul lah firman Tuhan menjadi dasar kehidupan. Dan bahkan poin yang terakhir adalah martangiang. Iblis suka kali kita tidak berdoa. Berangkat kerja tortus songoni. Mulak tujabu torpeak modong. Kan begitu. Padahal doa itu adalah kekuatan kita. Alani tu hamuna na dua na marulang tahun di bagasat tikion lam toguma hamu di bagasan Tuhan. Sebagai peran single parent hamuna tentu masih dibutuhkan di tengah-tengah keluarga. Tetaplah hobasi hamuma marhite ima mangido pangurupion nasihat Tuhani. Demikian juga kepada 4 guru sekolah minggu yang baru dilantik. Pelayanan itu tidaklah mudah, sulit, penuh air mata, penuh pengorbanan. Tetapi firman Tuhan inilah memberangkatkan saudara untuk melayani anak-anak dengan baik. Selamat. Itulah ucapan dari gereja kita kepada 4 inang yang baru dilantik melaksanakan tugasnya dengan baik. Di dalam Tuhan pasti bisa. Kiranya semangat spirit melayani itulah memberikan kekuatan bagi saudara yang berempat dan menjadi berkat bagi sesamanya. Dihita salutna mang inang napung udison. Dangadong sada siya kita na tanggal. Ikotogu mahita di bagasan Tuhan. Apapun yang terjadi dalam dunia ini, tetap kotogu hita di bagasan Tuhan. Tuhan mandongani hita saluhna. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho Tuhan. Nunga marsaringar behatam di tengah-tengah nami. Pergogoy hami Tuhan madalaton ngulunami siganuk ari. Sadari hami gudang tantangan hamaulon. Maledang mabiar hami ala di bawah haliho hami marhite sinjata na ampu ima hasitongan hatigoran hadameon hapursiaon hatan debata dotangiang gabe ujahan nami mangalo aka uti-utian nisibolisi Tuhan
pasat hami mangulunami Tuho ramoti hami saluhutna. Secara khusus buat kami tuadopanmu Tuhan. Dua halak inang nama ulang tahun 70 tahun di bagasan Minggu Sadarion. Naung majalo ulos sian huriami. Ima inang situa nyonya sitorus. Inang murni boru tampu bolon. Opung Joshua gonop 70 tahun. Umur nasida di Sadarion. Nang songoni inang nyonya sintua pe na 70 emi ida boru si tompul. Opung kalpin. Gonop umur nasida di tanggal 20 Agustus 70 tahun. Tuhan, apehon ma tanganmu na sumurungi. Nagok pasu-pasui, mangalehon tu nasida, ima, hai pason, gajang ni umur 12 ni roha. Pasu-pasu ma aka pinopar nasida ali Tuhan. Dame nasyakoi ma Tuhan, toktong maringanan di tonga-tonga ni pinopar nasida. Nang songoni buat kami Tuho ali Tuhan aka opat halak guru sekolah minggu na baru dilantik ima Lasma Hernawati Tampu Bolon, April Lina Siboya, Vena Bernadette Sirait, Sinitia Agnes Fiorelia Gultom, parar manasida Tuhan gabe ula-ula na met-met makobasi ulaon di tonga-tonga ni sekolah minggu HKBP Keramat Jati. Homa Tuhan na mangalihon halas ni roha di nasida lau melayani di Huriamon ali Tuhan. Nang songoni narap kami marminggu dohot paduan suara crescendo di so Tuhan. Pasu-pasu ma nasida punguano Tuhan. Lehon ma di nasida lasni roha laho madalani ngulu nasida siganupari tarlumobi lau mamuji pasangapon guarmu. Ali Tuhan nang songoni aka kegiatan di tonga-tonga ni Huriami. Homa na mangaramoti hami saluhutna di bagasan saminggon tarlumobi aka punguan ama nang sedang retreat nasida Tuhan di Hotel Tridaya Resort Cisarua Bogor. Homa na mangalion lasni roha di nasida nang songoni retreat sian wek rambutan 2. Homa Tuhan na mangalihon tong lasni roha di nasida lau marsaur dot akadongan nasida. Tuhan di 2 punguan ama dot retreat wek rambutan 2. Homa na mangalehon perlindungan di nasida Tuhan na merdalani nasida jala mulak nasida tu inganan nasida be di bagasan hai pason dak kurang manang aha. Nang salutna ka program nami tujuloniario Tuhan, program huria nang program hami marsada-sada karos ni huriami homa na patulsoni. Atong saluhut tangyang namio Tuhan na urang sikop pasikop may tangihong ma tangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Moleate madiho. Amen. Tapuji matuhata marede mahita.
nyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut leon na denggan, dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masyana nilehon mitu hami plen nami tuho. Sejalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasa kami pelianon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todtim. Asalam butada hami godang nislelon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, se Roma harajaonmu, se saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesan nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Huriata HKBP Kramat Jati Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Jadi marpoto majohita na pelantikan nakin dohot sanga dope na keluarga sudena na mandapot ulos na kaning satokin hita dison satokin.